Kunas, kätte on jõudnud neljapäev, 7. detsember ja nüüd on aeg minna tööle, aga enne me saame uisutada. Oh my god, täna oli lihtsalt nii hardcore tööpäev, siuke tunne nagu 3 tööpäeva oleks ühte topitud, mida ta põhimõtteliselt ka tegelikult oli. Mul on killer peavalu ja ma olen mega väsinud, aga Märt lubas mulle hommikul, et me lähme uisutama, nii et me lähme uisutama. Ma olen ammu näinud, jaa. Kas teed koju ja sa pead vlogi editima, nii et Märt teeb süüa. What's cooking? Ja nüüd pani juba Mis süüa teed? kana ja riis. Jam. Ikka ma selle. Kõige parem asi maamuna peal. Ma ei ole nii kogu uisutamas käinud. Eelmine aasta ma jõudsin ainult 1 korra siia ja ma olin nii õnnetu selle pärast. Ja ma arvan, et see aasta on suhteliselt sama teema, sest lihtsalt ei ole aega. Aga let's go! Aga selline tunne on, nagu poleks elu sees uisutanud. Suht tasakaaluga on nagu olukord kehvasti. Okei, te võite all kommentaarides teha panuseid, mitu korda ma kukun. Ja see, kes õigesti pakub, see saab mu käest banaani. Tavaliselt hoiavad paariksid ilusasti käest kinni ja sõidavad, siis ei, mina tirine, see on piitsa. Back. Battle. Spinning battle. Märt arvab, et teeb ära, kui me võidu peale uisutame. Võttis üles lagi. Taevas sajab küll mingisugust ollust, aga mul on nii suva, sest nii tore on uisutada. Mul on nii kahju, et ma olen Pärnus elanud, sest Pärnus oli reaalselt nagu talvel nagu iga jumala päev uisud alla ja platsile. Aga Tallinnas üldse ei jõua seda teha. Ja nüüd ma tulen ennast nagu väike laps siin uisu platsile alla, sest see on nii äge. Nüüd võib öelda, et talv on ametlikult alanud või pühad on ametlikult alanud, sellepärast on uisutama. Kuna ma olin üleeile Leedus ära, ja eile ja täna me väga Märdiga ei näinud, siis nüüd on hetk, kus ta saab 3 kingitust, kui ta 3 mõistatust suudab ära lahendada. Kui te ei saa. Sa pead üles leidma need. Nagu kapis või? Kuusk. Kuusk on nagu ehitatud, aga keegi ei viidud veel. Lili, mis sa arvad? Millel on peoriided seljas? Aga mida keegi kunagi välja ei vii. Ja mis vastus oli? Riidepuu. Mul ei algu, aga ma käin. Mul ei ole näppe, aga ma näitan kella. Tänane. Ahi või? Ma arvan, et ahi. Kas seda on näha? Praegu pani talle seal. Kogu aeg olnud selle. Sa ei pane tähele siukseid asju, kui sa ei otsi. Saad korda seda. Jõulupäev. Jõulune on. Kusjuures minu arust ei ole kõige hullem. Kui selles mõttes, et nunju on. 1000 sõna välja.
kinokosmos. Ei ole siis, see on Apollo, sorry. Ei, see ei ole ka Apollo, see on Coca-Cola. Confusing. Ma olen Star Warsi võtnud sellega. Kelle sa kaasa võtad? Sinu? Küll see õige vastus võttis kaua aega. On ju, Lilli? Ta ikka ei hammusta nii kiiresti läbi, kui ta peaks asju läbi hammustama. Ei, lihtsalt mõtlesin, et Johannes ütles, et ta tahab koos review'd ja siis mõtlesin, et saab Johannes kaasa. Fine, ma lähen siis vaatan üksi Star Sa Warsi. võid ka tulla. Me võime kolmekesega minna. Tee, lähme tütti ära. 4K laserprojektor. Ikkagi, lähme tütti ära. Nahkistmed. Kas me nüüd võime tütti minna? Aga vaata,